Apolili ka tauyavutaki 298. Na soqosoqo ni vanua ko Matuku ena vanua ko Amerika. Mai colata tu na kaci ni vanua, turaga Tui Matuku sa bula vinaka. Koroi cake na sasaga ni vanua kei na kena kawa bula. Koroi cake na sasaga ni vanua kei na kena kawa bula. Wasewase ni vanua. Ia, awa. Dua ga na kena tawa lailai qo. Ni bula, ni bula vinaka. Isa, ni bula, ni bula, sema tiko mai Suva. Denise, dou bula vinaka. Sofia Loloma, bula vinaka, marama qasenivuli. Isei Vuli Segati. Okay, tou na tovolea tale mada qo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ni koya eda na gade sara tiko na yanuyanu totoka o Matuku ena yatu Lau. Okay. Awa, na tovolea tale mada. Awa, raica mada na neitou internet. Okay, ia toso vinaka tiko. Oi, awa. Ni bula, ni bula, vinaka, vinaka na sema mai. Au na kauta lesu tale na nodatou sere, me tou tekivu tale mai, vinaka me da rogoca kece na qaqa ni sere totoka oqo ni sere kei Matuku, USA. Ni bula, ni bula vinaka, Sala Rabalaile Kutu, dou bula vinaka, ni bula kece sara na sema tiko mai ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Ena nomuni na mai rogoca tiko na neirau veitalanoa kei Poasa Koroitamana ena siga vinaka nikua, ena nona na mai wasea tiko o koya so na nona italanoa ni sasaga ni bula rau vakaveiwatini, ni biubiu mai Viti ka mai tekivutaki e dua na bula ena vuravura levu qo o Amerika. Ia, au na tovolea tale qo me da na sema tale ena noda sere. Okay, io, sa qai makutu tale mai a sere koi. Awa, awa. Awa, awa, okay. Awa, mo na wasea tale yani vei kemuni, vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Au kila ni o ira na qai bera mai, Poasa, ra qai curu mai qo. Raica kena gauna qo me tou tekivu tale, me ra rogoca tale mai na neitou sere. Vinaka, vinaka. Vinaka na sema mai. Au vakatulou tu ki Viti raraba. Na matanitu e tolu ni noda vanua. Ki na noqu yanuyanu ciri toka, mai na yasayasa Moala, sa Matuku na noqu yavutu au bau cibitaka. Sa Matuku na noqu yavutu au bau cibitaka. Mai Bucili ka tauyavutaki 218. E soqosoqo ni vanua ko Matuku na vanua ko Amerika. Mai colata tu na kaci ni vanua, turaga Tui Matuku sa bula vinaka. Koroi cake na sasaga ni vanua kei na kena kawa bula. Koroi cake na sasaga ni vanua kei na kena kawa bula. Wasewase ni vanua e Amerika me cavuta mada yani. E rui na tokalau kei qali karua yavusa vakavanua. Kadavu, Makadro Raverave vata kei Lomati, me lomani kei na cakacaka vata me rawati na sasaga. Me lomani kei na cakacaka vata me rawati na sasaga. Nomudou iliuliu se Poasa, koro i tamana. Cavutu mai na koro ko Lomati, nomu yavu dina sara. Vuli oti mai vuli ni turaga, lesu tale mo qase ni vuli kina. Kau icivi tu ni koro ko Lomati ena nomu cakacaka. Kau icivi tu ni koro ko Lomati ena nomu cakacaka. Nomuni vukevuke Vilisoni ya tama sa yawa. Vunivola David Leather, ni bula vinaka. Dauniyau sa i Sakarai Koroi, vakasakiti na veiqaravi. Soko maravu nomudou cakacaka veigauna muri mai. Soko maravu nomudou cakacaka veigauna muri mai. Nomu sere, au kerea meu tete ni yamana. Neitou itatau vei kemuni na veiwekani kece sara. Me cuveni ka colati na ivua, rogo vinaka ki na nodatou vanua. Loloma levu mai Amerika ki Matuku Ciriyawa. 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 Totoka vakaoti na sere oya, loloma vakalevu ki Matuku Ciriyawa. Sa rogorogo vinaka dina na sere totoka oqo, da vakavinavinaka kina vei rau na veiwatini mai Santa Rosa, mai Amerika. Ena yakavi vinaka nikua, Poasa Kuraitamana, ena nodrau sema tiko mai nikua me rau mai talanoa tu ena noda ivatavata oqo, vatavata ni veiwasei, da marautaka vakalevu ni na gauna oqo ni COVID-19, eda sogosogo butu tiko na noda veivalevale, se na noda veikorokoro, tabu saka yani, e ka ni marau vei keitou na vuvale na Vunidilo e Hawaii, me dola tiko yani e dua na ivatavata vaka oqo, me da sema mai kina, da veitalanoa, da veiwasei, keitou dau taleitaka vakalevu ni lelevu era dau sema mai na program oqo, era dua mada ga na bula levu ni ra sa veivakabulataki vakaveiwekani. Ni ra vakarorogo vata tiko mai na dua na gauna, e? Sa gole mai na vakabula. Bula momo, bula nei, bula vugoqu, bula makubuqu. Sa dua dina na ka yaga ni da raica ni da mai sota vata vakaveiwekani. Rogorogo vinaka dina na sere oqo na Matuku USA. Ia na gauna oqo me da na vakabula sara vei na noda turaga vulagi, sema tiko mai Santa Rosa, na oti beka e veimama ni aua na qai sema tale ga mai na marama tinadratou, ena nona mai wasea tale ga o koya na nona italanoa ena nodrau biubiu mai na noda vanua mai Viti, kei na bula ni sasaga, ki na vanua levu ko Amerika. Malo bula Poasa. Vinaka, bula vinaka Tarisi, isa. Au bula tiko yani vei na wekaqu vei Masta, tai ratou na gone. Au nuitaka ni dou bulabula vinaka tiko mai Hawaii. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Poasa na marautaki ni nomu sema mai. Tou sa sema tale tiko ga qo mai Turkey. Bula vinaka tinai Jayden, Rusila Halofaki, malo sema tiko mai. Dou bula vinaka mai Igiladi, dou bula mai Serene, dou bula mai China, Jina Balau ni Lotu. Kei ratou tale ga na sema tale tiko ga mai Matuku, kei ra sema tale tiko ga mai Tubou, Fitu Balau ni Lotu, malo, malo vakalevu sema mai. Kemuni tale ga na sema tiko mai Niusiladi, dou bula mai Papakura, vinaka vakalevu vei kemudou na vuvale, dou sema tiko mai Niusiladi kei Papakura ena yakavi nikua. Vakacava tu mada na draki Poasa ena gauna sara ga qo e Santa Rosa? Qo dabe toka qo noqu valenivolavola, na hita e curu toka e ruku ni teveli ra qo. E batabata vinaka sara tiko ga qo Santa Rosa. Tukuni tale tiko ga na forecast ni draki nikua qo e tukuni tale tiko ga e dua na bogi batabata kina i Santa Rosa. Ia, qo mai luva toka ga vakalailai tale na kote qo ni biuta tiko na hita e loma ni na ofisi qo. Isa, ia sa da mai tu na kena vanua, e? Sa tu vata na kena gacagaca ni veivakatakatari, e? Sa tu na hita, tu na kena isulu, na kena vava, na kena sitokini. Ia, sega ni macala e vinakati beka na hita qo mai Lomati mai Matuku se vakacava Poasa? Au kila mai Lomati Matuku e luva soti sara tu ga ira na tu na hall qo se. Ia, drai katakata tu mai noda. Au raica tiko yani na ua ena background ni kitaba. Au kila mai noda na katakata e kauta mai na draki ni waitui, e. Dina, dina sara. Santa Rosa e tu loma ni vanua. Dina ni bay e sa mai loma ni vanua toka, e. Sa. Vakabula mada vei ira na veiwekani sa ra sema tiko mai qo Poasa. Ia, au vakabula tiko ga yani vei kemuni kece sara na veiwekani. Dua na wekaqu qo keirau a cakacaka vata ena FSM, o Alisi Batimoko. O Radini Talatala Visa, e toka ga mai qo, noqu neighbor toka ga mai Oakmont i Santa Rosa ga. Qo na neimami Radini Talatala qase tiko i Santa Rosa. Vaka kina o Ana. O ratou sara mai, o ratou na vakabula tiko mai na, o ratou Rusila mai Turkey. O ratou mai China, vaka kina vei kemuni kece mai Viti raraba. Au kila o Radini Talatala tale ga mai Lodoni se bera tale beka mai. A qai vakarau yadra beka qo a moce. Rairai sa qai vakarau yadra a moce. Ia, au vakavinavinaka vakalevu ni kakua. Au na nanamaki tiko yani na bogi Lotulevu mai Viti, e. Dina. Bogi Lotulevu i ke Amerika. Dina sara, dina sara. Ni bula vinaka, ni bula vinaka kemuni na veiwekani mai na veiyasai vuravura. Duidui eda sa mai tu kina. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Poasa. Vakavinavinaka vei kemudrau vakaveiwatini ni drau gole mai me tou mai veitalanoa, e, na ivatavata qo drau mai wasea na nomudrau italanoa, na bula ni sasaga, e. Sega ni ka rawarawa me da biu vanua mai, da mai tauyavu ena dua tale na vanua vou. Vuqa vei ira vakarorogo tiko mai qo era na kila vinaka sara ga na vanua kece da dui lakova yadudua, e. Na dredre ni bula eda tekivu kina. Ni ka vinaka kece da lai rawata mai muri, se vakacava Poasa, e? Eda na sotava ga na dredre, e? Tekivu ena dredre. Vinaka. Rawa mada ga ni o vakamacalataki kemuni mada vei keimami. Lelevu era sema tiko mai qo, era sa na raici kemuni tu beka mai QVS, se mai USP, se mai FSM, era kaya tu beka, se turaga beka ni vei na turaga qo. Vakamacalataki kemuni mada, nomuni koro, koro ni vasu, kei na vanua ni a susu mai kina. Vinaka, au na yacaqu o Poasa, koro i Tamana, noqu koro ga o Lomati, na tikina o Matuku, na yasana o Lau. Au vasu ga i na koro Makadru, vei iratou na yavusa Tui Daku. Na kena ibalebale au piu Matuku. Ko na sere qai laga oti ga, dua na yasai Matuku o Tabacakacaka, i au, tamaqu, tinaqu mai Tabacakacaka, tiko ga ratou na yasa ni vanua Matuku. Ia, e tu sara vakalevu na kequ isema vakadra ena vanua raraba o Matuku, Ka vaka kina na vanua o Lau. Sega o Lau ga, gauna au sa qai mai cakacaka voli kina, au qai kila ni sema sara tu ga i, eda veisemati tu ga na iTaukei. E dua ga na matanikatuba eda dui lakolako yani kina na noda subu mai Viseisei. Da lai lakova sara tu na veivanua era dau tukuna qori na nomudou, kemudou vanua qori. Vabiu keimami na Kematu, keimami sa lako mai Naitasiri. Ia, au sa vakabula tiko yani vei, vabiu vei ira na wekaqu mai Naitasiri. Ira na kai Waimaro, Rabailevu, na veivanua duidui mai Viti. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece sara. Ia, baleti au ya, au mai Lomati, au vasu i Makadru. Dina. Ni a susu mai vei Poasa nomuni se cauravou lailai? Au qu cauravou lailai, au susu sara ga mai na koro. Au susu ga mai Lomati. Gone tu va na koro sara tu ga mai. Au vuli ga mai Matuku, au tekivu noqu vuli, au vuli ga mai Matuku, na koronivuli au vuli kina, Delaivaratai District School. Ni na raica na yaca ni koronivuli qo, na rogoca na yaca ni koronivuli qo, Delaiverata, Verata, e. Qo na isema ki na vanua vakaturaga o Verata i Tailevu ka, ia. O keimami na keimami vanua mai Matuku e vata o Verata, o Naitasiri, o Lutu, era semasema tu ga na veivanua keimami cavutu yani kina i Viti Levu. Ia, na gauna ko na waqa ni sere ya, na kena itaba ya na, o yau na gauna au se vuli kina, keimami dau taubale sara tu mai na noqu koro ki koronivuli. Na koronivuli ya dau rauta e va, tolu veimama tiko na koro dau vuli dua na koronivuli. Qo na cabe ulunivanua qo Tarisi. Ke o via muri baravi o na qalova tiko na waitui ni gauna ni ua, e. Ia, dau vata na neimami lako, e rauta tiko ni 3 na maile, ia, e cabe ulunivanua. Mo qai yaco i koronivuli na dua na mataka, suka na vuli, qai lesu tale mai vale. Vata me yacova na, au na gauna au se vuli tiko kina, dua na ka au a dau tadra tu meu na lako i Kivesi. Na gauna sa tevu na kila na yabaki qai, e dua na tavalequ e lako mai sa pasi mai na koro ko i Kivesi. Au sa mai vakavodoki koya na Dinicavu na siga sa lako mai kina, au kila ni a vodo mai na Coral Princess. Qo na tavalequ. Au tukuna, tavale, liwa ni nodaru koronivuli. Ia au me qai yabaki au qai kalasi walu kina. Au kila na vakarorogo tiko beka mai na tavalequ qo. Oti ya, au qai yabaki tarava, qai lako mai na tamaqu mai veiqaravi vei ira na, ratou na ganequ vata kei na tuakaqu, sa ratou liu mai na vuli Suva, e. Au sa qai tu yani, au kalasi walu ya, meu sa vaka meu qarava tale tiko na neitou matavuvale. Au qarava tale tiko na neitou matavuvale na suka mai na vuli, a qai lai kau mai na kakana na yakavi, se o vakarau lako na mataka, o nanuma tiko me tiko na kakana vasigalevu se cava, na kakana dina vakabibi. E raica na veiulunivanua ko ra toka, wavoki toka na neitou koro ya, ya na vanua ni neimami teitei. Ia a mai na kalasi walu, yabaki 12, 13 tiko. Meu qai dau yadra vakamataka se au suka mai vakayakavi meu na lako i cavu tale mai na keimami. A qai mani leqa kina na noqu, qo na baravi qo keimami dau muria na lako i koronivuli. A la sot kina na kequ maka ni lako i Kivesi, baleta levu ga na gauna ni noqu veiqaravi tale tu ga i vale. Au mani lako kina i Lami, koronivuli i Lami mai Lami. Lai vakaitikotiko i Qauia. Oti ya, vasa tale ga ni sa kila ga na bula mai Qauia, e. Gauna sa lako kina i Lakeba o ganequ koya qase vei au. Sa vu sara ga mai kea na gauna tale ga na junior secondary school sa taura tiko ira ra maka lelevu mai na junior, o Kivesi vata kei RKS kei Sawani. O ira na maka lelevu mai na junior secondary school era dau enlistaki iratou na koronivuli lelevu qo ni matanitu. Au sa mani nanuma sara ga meu sa lai vuli mai Lakeba meu rawa ni na yaco kina i Kivesi. O yau qai lai vuli mai Lakeba, au Au kalasa na noqu lako i Lakeba. Kila ni sega tu na vodovodo. E dua na noqu cousin a vesu mai Tubou, mai Lakeba, o Lasarusa Waqa. O koya a vesu mai, mai sevutaka oti na nona term i valeniveivesu, au qai rogoca ni tiko vua na nona pasese, se na nona LPO ni lesu i Lakeba, baleta ni a vesu mai Lakeba. Au vaqo na opportunity sara meu sa lesu kina meu lako i vuli mai kina mai Lakeba qo. Baleta sa tu rawa tu mai kina na ganequ e qasenivuli tiko mai kina. E na vu ni noqu lako i Lakeba, au lai vuli mai Lakeba, form 4 mai Lakeba. Au qai pasi mai Lakeba i QVS na Fiji Junior. E na noqu secondary school mai Lami, e Ratu Finau Junior, vata i QVS sa qai university. O, sa dina, e? Dua na ka na nomu sasaga toka mai ya, e? Na kena lutu vakalailai na nomu maka ni veitarogi ya. E se sega tiko ga ni yali vei iko na nomu tatadra mo na yaco ga i QVS. Tatadra mo na yaco i QVS. Sa qai vakacava na nomu yaco yani QVS? O marautaka na nomu lai curu i bure? Kila ni sa dua na gauna tadrai tu mai vakabalavu, e. Na gauna ga au sa dau rogoca kina mai koronivuli, sa dau lako na selection ni kalasi ono, kalasi walu. QVS RK sa rau top school. Au sa dau vataroga tu, a lako tu vamalua tu noqu research tu ga, a lako. Ia, sa mani sasaga tu ga meu na yaco ga i QVS. Au noqu yaco ni QVS e sega sara ga ni dua na dredre au sotava. Au qai lai raici ira na susu tu yani, ira na wekaqu ko ra susu tu yani na koro lelevu. Vaka ra lai sotava na dredre. O yau sega, maleka sara tu ga na werewere na ka vaya, e sa draki ni bula tu mai vei au mai na koro, e. Na koro. Noqu lako i Lakeba, mai Matuku, au cakava tale tu vaka kina. Ia, e, ko na kakana ra dau kaya o ira ni kana ca, kana drala tavioka se sivia na kana dal, sega, e kedatou mai na koro sa qai maleka sara na kakana. Ia, au kila na ka au a sega ni dua kina na leqa sara na noqu vuli mai QVS, e. Ia. Sa. Au na noqu tuberi mai vata kei na noqu a susu mai na koro. Au kila e vukei au, vukei au sara ga na noqu qai mai sotava tiko e levu na dredre ko a tukuni tiko ni. Vei au e sega soti sara ni dredre, baleta au se qai yabaki 12 tiko, yabaki 13. Au sa veiqaravi tiko na neitou matavuvale, meu tea tiko na keitou. Ka dau lai, vakabibi na siga cokonaki, meu lai cokonaki mai Cakau, se mai na ulunivanua. So na gauna o vakamuri ira tu na noqu momo i Cakau, ra dau lai qoli mai. Na dredre vaya au sa lako curuma mai, e sega ni mai dredre sara kina vei au na tosotoso ni noqu lai curu i bure tu i QVS. Vakaoti, e, ke bale na dredre ya, e sega sara ga ni dredre vei iko, e, na nomu sa tu mai na koro. E toka qo vei au na itaba kei Matuku, kei Lomati, vosoti au. O na vakaraitaka mada na itaba, o qai tukuna mai na cava se nanuma na itaba qo. Sa raica na itaba? Ia. Neitou vale sara ko toka i delana sara i cake ya. I sau qo? Ko sa na qo. On your left, the last one. Ia. Ko qo. Ia, qori. Ia. Ia. Isa, ke bale na veidelana qo na vabutuka tu na gole teitei, e? Ia, qori na vanua ni teitei. Dau shortcut na teitei vei au kai keri, kila, tabana ni yadra ga vakamataki lailai. Se suka mai na bogi levu, me cavu ko, cavu ga na tevaka se ni vale qori, e? Wow. Dua dina vanua bulabula o Matuku, e? Keitou koro bulabula na neitou koro, na vanua ni tu yaqona. Wow. Ia. Yaqona kaukauwa tale ga e tu mai kina. E dua na ka au dau raica tiko na history ni noqu bula, Teresi. Na siga au lako tiko kina i Lakeba, au a lai kele i Matuku. Au kele sara ga neitou koro. Na siga e caka tiko kina na vakasobuduru ni neitou valenilotu. Sa dina. Kila, au dau vakanananutaka lesu tale tiko na noqu bula vata kei na, au lako yani ko na valenilotu qo. Ko na, ko toka loma rai ni rara ya, a na valenilotu vou, ko na kamakau ko toka e yasa ni kadua. Oi. Ia, sa olo tiko. Ko qo, kamakau qo. Ka qori na valenilotu qori na siga sara ga au lako tiko kina meu sa lai vuli Lakeba, au basana vakasobuduru ni valenilotu ya. Vale block ya, koya qori sa hall tiko na valekau. O, ni sa dina. E matata vinaka tu vei au na ita ka me ka baleta e dau levu na veivakatorocaketaki au dau biuta ina neitou koro na gauna au se tu kina mai vanua, mai Viti. Au dau tovolea meu sema tale tu ga yani ke. Ke balebale na mawe ni yavamu se toka vinaka sara toka ga i loma ni koro. Tiko vinaka sara tiko ga. Sa totoka dina, au wasea tiko ni koya na drone, e? A vakaraitaka vei au o Tasha na luve i Netani Caureakulu. O, qori, sa totoka dina. Qori na toba mai na koro qori. Wow. Vakacava na sautu ni waitui? O. Ia. Isa. Sa raica qo na koro raviravi, na koro cava e tiko kina na koronivuli o ni a vuli tiko kina i Delaivorata? Koro sara ga qo, Makadru qo. O, Raviravi, Raviravi. Raviravi qo. Io, Raviravi. Sivi na koro qo, dua tani tale na koro. O, ko tale tarava, e? The next one, o Makadru. A, Makadru, e? Qori na vanua qori e taubaletaki tu na veimataka veiwekani me ina primary school, e? Wow. Pasi o Raviravi qai yaco i Makadru. Io, ni taubale tu qo na Mena Beach. Baravi o na Mena. Qori sa tai yani, tai sara dua. Tai sara dua Makadru. A, dina, sa dua dina na yanuyanu veitamera o Matuku, e? Ia, ia. Isa, sa dina. Isa, toka vakaoti. Ia, tou na lesu tale mada na nomu italanoa, ni sa yaco i QVS, sa qai vakacava na nomu toso ni nomu sasaga vakavuli? O ni a tauri science, o ni tauri arts? Au tauri science mai QVS. Au dau, na gauna, o yau a tauri science mai. Ia na gauna au qai lai vuli kina i USP. Baleta ga au a, o yau biu vuli ga mai QVS, au mai cakacaka na wavu. Oti ga na biu vuli, au mai vakabi waqa sara tu ga na wavu. I kea sa levu na veimurimuri. Oti ya sa dede au qai lesu tale university. Au lako university au sa lai caka social science, au sa sigi science. Baleta au a sa cakacaka yani na wavu, au sa lai lako sara i valenivolavola na Ports Authority. Au sa mani lai arts, na gauna au lai cakava kina noqu degree university, au sa degree in arts. Ia, e dua na switch levu, ia, au qai raica e sega soti sara ni a dredre vei au na, kila ga na gauna au lai tu kina university, qai levu tale na isoqosoqo a lai vakalewena tu. Na soqosoqo ni QVS Old Boys, na soqosoqo ni Lau, na, au baci lai vice president tu ni university. E levu na noqu dau lako i veiyasai vuravura. Dina. Ni rawarawa ga kina vei au na social science. Ia, gauna ia au qai caka social science tu ya, baleta dau na gauna au sa otioti kina noqu yabaki USP au a vice president, e levu na noqu dau lako na bose ina veiyasai vuravura. O yau a lako mada na exchange scheme i vei qo i UPNG. University of Papua New Guinea, au lai yabaki dua, keirau vata kei Chao Chikoroi ga qo, koya tiko ina Fijian Holdings. O keirau yabaki vata kei na dua na gone ni Solomoni. Keirau a recruit kina mai USP. Au lako ya au lai vuli, qasenivuli mai Papua New Guinea, au qai lai veisautaka noqu major i kea. Eratou sega ni kila na PSC. Au sa lako i kea na noqu tatadra o yau, baleta me dua noqu short call ga ni cakacaka meu qasenivuli. Na gauna e short tu kina na qasenivuli. Ia, au cakava tiko yani na noqu management politics i USP, koya a soli kina vei au na scholarship meu lako kina. Oti au lako ga yani ka au qai lai cakava noqu education ina University of Papua New Guinea. Ia sa mai rawata tu na ono na noqu minor ni education, au sa qai mai vunitaka tu vei iratou na academic office i USP, ratou dau vakataroga tiko vei au, qai vunitaka tiko noqu. A cava ni ratou qai qiri ga vei iratou na academic office i UPNG. Ia. E la, sa na gauna au grad kina, sa mai 34 tu noqu unit. Sa lako sa tubu mai na, o ratou na Bachelor of Arts Education, Bachelor of Arts Management, au sa qai tu ruarua tu, e caqu tu me sa na tu tale ga sa na qo. Ia, that was my plan. Na noqu inaki ga ya meu na qasenivuli, me oti ga noqu qasenivuli, au lade tale mai na, meu na tu ga na qasenivuli, au qai apply taka tale tiko mai na itutu vaka management, na taudaku ni qasenivuli. Au kila tiko baleta ni da mai qarava na cakacaka na taudaku ni qasenivuli, e levu na opportunities. Ia. Mai na qasenivuli. Ia, qai yaco vaka kina. Totoka vakaoti, e? Raica yani, vakamuria vakamalua, ni o vuli ga mai QVS, o qai lai qasenivuli tale kina. Yabaki cava ni lai qasenivuli tale kina i QVS? Au, e rua ga noqu lesilesi ni qasenivuli. Au qasenivuli ga mai Navosa, na 93, 94, 95, 96 kei na 2004, sa au qasenivuli kina mai QVS. Dina. Dina. Vakacava mada nomu ituvaki ni rai ni o ni a gonevuli ga mai kina, o qai lai qasenivuli tale? E cava na nomu rai ni o lesu tale yani mo sa laki qasenivuli? O, e dua na veisau levu ni noqu rai. E, kila, au na sega ni guilecava na vakatulewa au cakava meu lako i qasenivuli tale i QVS. E kauta mai vei au, e bucina vei au e dua na vakanananu ni yalomatua. E levu na noda rai tu ga ni da se gone. Dina. E, na veimurimuri vakailawalawa tu ga, sega na betena. Sa lako i QVS, o sa lai laurai tu vakatama, va old boy, era sa lai raici keda tu ni da dua eda vuli ga taga mai kea, sa na dodonu meda idusidusi vinaka tiko vei ira na gonevuli. E dua na tamani karua ga ni ruku tiko na iteitei na mataka vata kei na lakova na bogi na ka, na noqu dau leqataki ira tu na gone, na i koronivuli. E vaka meu dau rai mai tuba, e se lako tiko na yavavala i bure, vaka ga e leqa tu na lomada ni da kila ni ra sa yadra tiko na gone. Right. E dua na ka e yaco. Ia, e dau vakatoya na vakarau ni noqu dau tu mai koronivuli. So na gauna loma ni bogi levu ga au sikovi ira na gone. But au kila tu na ka dau yaco tu na gauna niu se tu kina i ka. Dau loma ni bogi levu me ra moce na qasenivuli, na gauna qai dau lako kina na ka caca i loma ni koronivuli. Ia, dau so na gauna, levu na gauna dau lako yani au na sotavi ira na gone. Sega vakadua na dua na gauna au dau kauta vei principal, au dau vosa ga vei ira na gauna ya. Au dau tukuna vei ira me ra nanuma ga na nodra matavuvale. Nanumi ta ga vata kei na, e levu keimami sota tale i muri vaqo era sa vakaitutu lelevu. E levu ra dau kani kidacala vei ira ni ra ripotetaki. Ia, au sega ni dau noqu inaki meu dau raici ira na gone ra sotava tu na ka, na basulawa vaya meu ripotetaki ira, au dau via share-taka ga vei ira na noqu experience ni susugi. Dina sara, dina sara. Dua na gaunisala era na vuli kina, e? Ni ra raica ni o a curu tale ga i bure, o a cauravou tale tu ga dua na gauna, o kila tale tu ga na ka ra sotava tu na gauna. O kila vinaka tu na draki vata kei na veika ca e dau yaco na draki vaya. Levu na gauna au sotava kina, e. Sa dina sara ga kena ivosavosa ya, sa ciciva oti mai na cere. Sa ciciva oti mai na cere. Dina sara ga. Sa qai vakacava na nomu qai gole mai mo mai cakacaka ina FSM? Lelevu na nomu itokani, ra nomu staff beka mai FSM era vakabula tiko mai qo. Na nomu itavi cava sa qai lai qarava ina Fiji National University na gauna ya, e? Au biubiu mai QVS, Teresa, au mai yabaki rua ina Native Land Trust Board. Oi. Au mai tu ina HR, au mai project officer tu i kea. E dua na itutu tale ga au, e bulia vakalevu na noqu bula, e. Vakabibi na noda taukei ni qele vata kei na noda itovo vakavanua, e. Mai noqu itavi tu i kea meu dau vakadikeva na lawa ni qele tu. Oti au qai dau lai vakamacala vei ira na bose ni tikina, se bose ni yasana. Dau lako tu, au dau lai vakamacala vei ira na ka. Keirau dau lako tu vata kei iratou na legal team ni ka, ni matabose ni qele maroroi, tiki qo o Niko, Tovata Niko Nawaikula, o Tebu Karau, o ratou na ilala, kemudou lako tu na bose ni vaka na awareness ni lawa ni qele maroroi, e. E rua ga na yabaki au sa katalai, sa rauti au. Rua na yabaki ga au sa mani lako cake na Fiji School of Medicine, au lai liutaka tiko na human resources. I think it was in 2004, me yacova na 2009. Kina 2010 sa form kina na Fiji National University. Sa merge kina na ono na institution ya. Au sa mai digitaki yani kina meu liutaka na neitou na HRM ni university, keitou na core team ko a lai cakava na policies, na process, na gang nei Ganesh, keimami na lala. Ai, lai. Ia, a dua na gauna tale ga, gauna lasa, gauna e veivuke vakalevu na dredre sotavi mai ya kei na veika lalai me sotavi ni da lako mai vanua tani vaqo, e? Toka. Ia, keitou lai cakava, au kila ni sa via set up sara ga na, sa cici vakavinaka, sa tu na yavu ni cakacaka, na human resources policies, na strategies, strategic plans, ka kece vaya. Sa qai biubiu mai na 2015. E lima na yabaki tale au lai cakacaka kina na Fiji National University. A, dina. Io, totoka vakaoti. Levu ra vakabula tiko mai qo, ra kaya ni ra dau taleitaka na cakacaka vata kei kemuni. O ni dau turaga, dau veivukei, dau veikauwaitaki vei ira, totoka vakaoti. Dua na ka qo, da dau cakacaka tu, da sega tu ni da dau vakila na vinaka ni ka eda cakava vei ira na noda lewe ni cakacaka. Lewe vica qo ra vakabula tiko mai, ra vakavinavinaka tiko mai, totoka vakaoti na nomu veiqaravi. Sa qai vakacava na nomu sa qai toki mai ki tai? Dua tale na vanua o tao kina, se o sa se bera nomudrau gole mai? O yau na noqu toki mai ki tai, sega ni lakolako rawarawa mai. Vaka gona ya, kila, levu na veiveisau a lako tiko na university, na veiliutaki ni matanitu ka toso tiko qo. Qai dua na gauna au liutaka tiko na human resource, a dua na mataveivaqaqai keitou a cakava ena so na ka butobuto a caka tiko ena loma ni university. Era wili tiko kina dua na binibini vakalesilesi levu i cake. Ko keimami cakacaka vata. Oti ya au a biuta na noqu vola ni na noqu tukutuku vei ratou na matabose e cake ni ka me ra cegu. Ra cegu me dua na veivaqaqai levu me yaco baleta ni e so mada ga mai taudaku ni management, o ira ko ra tiko na council, era tiko na matabose e cake. Era okati tiko kina so na cakacaka butobuto oqo ko sa raica rawa mai. Ia, oti ya qai dua na macawa ya sa au rogoca ni sa lako tale ga yani o dua na turaga qo, au kila na turaga qo, koya ga o Maharaj, o koya na iliuliu ni basi, o cei na kabani ni basi mai Nausori, na Tebara Bus. O koya bau lai chair tu ni council ni, na mataka ya, na noqu katakata tiko e Tarisi, au tukuna, ei, o iko na draiva ni basi, o keimami qo dui, keimami na kena dau mai na veitabana, keimami mai liu tiko qo, qai mai. Eratou a suspend tu na ono na manager vata kei na directors ya. Lako mai o koya baleta o koya e tiko i loma ni kisi ya. Qai vakacurumi iratou tale mai. Ia, na system ni cakacaka i FNU e dau control taki tiko na HR. Au, ko tiko kina kemuni. Taki tiko au. Au qai tukuna manager, dou kakua ni dua vei ira na suspend qo me connect taki na nona system ni cakacaka. Ko tu, levu me kacivi au me vice chancellor. Me yacova ni kacivi au vice chancellor na mataka. Ia, au sa tukuna, au na noqu qai curu tani ya. E dua tani sara ga na yalo e sa kauti au tiko yani, au sa maumautaka na vica na yabaki keimami bunoca tu mai na cakacaka levu qo me dau vakamuri vakavinaka na policies. Ke lako ga mai na, voleka sara me dua kena vosa dua tani. Lako ga mai na draiva ni basi qo qai mai veisautaka e levu ka. Qai mai veisautaka me kauti ira mai vakaukauwa tale ko ira ko ra sa bau suspend tu. Ko nanuma tiko na matanitu me a lai eradicate-taka. Ko a qai lai susuga me ra vaya. Ia na oti au sa voleka sara meu viritaki Maharaj mai nona katubaleka na mataka. Au sa qai mani, au sa cegu mai kina, mai USP. Mai FNU, sorry. Ia, se matau tiko vei au mai USP, USP. Activities au cakava sara mai USP. Na gauna tu kina. Ia, dua na ka au dau cakava tu i FNU, dua tale na, au kila o keda ni da dau leqa tu, au a dau kila na qaravi ni noda leqa na iTaukei. Au dau chataka tu e dua na matabose ni dua na soqosoqo dinau. E rau partner kina na management vata kei ira na tamata cakacaka, employers vata kei na employees. Rau, au kila ni da dau leqa vakalevu keda na iTaukei. Ia, dua na ka ya au a solia tu na kena ilavo. Dau voleka sara me sa lai yacova na milioni na ilavo ya mai na gauna ya. E dau mositi au baleta o ira tiko ga na noda ra dau lako vaya yani. Ia, dau soli tu na veivuke. Ia. Ko na mataka ya. Sa ko na mataka ya, na turaga na wekaqu ni Idia tale ga qo, ke keirau na qai sota beka dua na vanua, e dua na mataka keirau na sega ni guilecava na mataka keirau sa lai veitalanoa kina. A tale na otioti kina ni noqu mataka mai na FNU. Oti ga na macawa ya kei na macawa tarava au sa vuka mai. Isa. Isa, sega tu ni kila, e dau tasogo so na katuba vaya. E so tale na matanikatuba e tadola mai, e? Ia, qo na gauna qo sa digitaka qo mo drau tiko qo i California, i Santa Rosa. Ia, vakacava na nomudrau gole mai vakavuvale? E a rawarawa na ka drau mai sotava? A sega ni rawarawa, Tarisi. Karua tale ga ni tei, na ka rawarawa, na ka vinaka, e sega ni dua na gaunisala rawarawa e muria, e. Ke dua na ka vinaka iko sotava tiko, iko a sotava tu ga ena vinaka, au kila iko sa Kalou beka se cava beka na kena definition beka. E ka dredre tale ga, ia vaka au a kaya tiko, vaka sa matau tu na noqu bula, baleta au sa sotava mai levu na dredre. Matai ni yabaki yaco mai ke mai caka na neitou pepa vakamatavuvale, rawa na pepa, na noqu lewe ni vale sa tu ga yani kina mai Viti. Se cakacaka tiko kina na Housing Authority. Sa rawa ga na pepa, qai rawa tiko na November. Au lako mai na 15th, na 2015 December 19th. Mai apply-taki neitou visa na vola ni tiko i ke. Qai November 2016 sa rawa, au sa tukuna sara vei neitou lewe ni vale. Gauna ya, au mai cakacaka tu vaka caregiver. Me bau rawa tu so na ilavo, e. Ia gauna sa rawa kina na noqu pepa, au qai lako mai so na offer ni cakacaka vinaka. Offer-taki sara ga vei au na macawa. Sa malemaleka tale ga na cakacaka vaka caregiver, sa totolo tiko mai na rawa ni lavo, qai lavo vinaka. Dina. A qai mai offer-taki vei au dua na itutu levu tale ga vaka meu lai, mo lai cakacaka vaka HR specialist ina University of California. Kena macawa ya. Ia. Macawa tale ga ya sa rawa mai kina na neitou, na noqu vola tara ni cakacaka, ni karua ni set-taka tale kina na noqu bisinisi, meu vakaduri bisinisi. Au sa qai weigh-taka ga na option ruarua ya. Au qai raica keu na lako i cakacaka ina university qo, na pressure vata ga au sa na cola mai Viti, au na mai colata tale i ke. E tukuni, very attractive, tukuni iko na lako taucoko ina vei cities i California, vanua era tu, set up tu kina na branch ni university. Io. Au sa qai tara na option ni business, keu na cakava noqu business. Io. Meu cakava vinaka sara, au na itutu cava lelevu ga au vinakata ena kabani na, se na dua na vanua ni cakacaka. Au na cavuti au kina. Au na rawa ni accountant, au rawa ni director ni human resources, au rawa ni kena chief executive sara. Qai kena ilutu sara niu founder ga ni noqu business, au lewa vata kei au. Au sa qai mai taura na business. O nanuma ga de o vasuka mo kua ni gole na University of California, de lakolako drau na sota tale kei Maharaj. Keirau sota tale kei dua Maharaj. Ia. De ko na iroba me a soli vua mai Viti, na qai mai soli vua i ke. E, sa totoka vakaoti. Wa, sa rogo vinaka na nomudou italanoa vakaveitamani, e? Totoka na sasaga. Qai vakacava nomu digitaka na bisinisi? Sa qai vakacava nomudou na qai gole mai Viti ni oti dua na yabaki? Ia, 2017 sa qai lako mai o koya, sa rawa na nona lakolako mai. Sa qai lako mai. 2000, ia, 17. Keitou sa tekivu tiko kina na bisinisi. E tekivu tiko ga dua na laptop vaqo, dua na cava qo, na talevoni. Talevoni. Talevoni ga qo, au cakava tu kina noqu application ni registration, au cakava kina noqu strategic plan, noqu business plan, policies kece baleta na ka era vinakata mai na noqu registration vata kei na licensing i ke. Au cakava tiko ga na talevoni, au tiko qai dau lako dua na store ni internet, au qai lai print. Au rawa ni print-taka mai ke 50 na pages e vica. Ia dau na ka au taleitaka kina na cakacaka vaka caregiving ya. Baleta lekaleka ga na gauna iko lai veiqaravi kina, qai dua na gauna balavu iko rawa ni dabe tu kina, o cakava tiko kina nomu cakacaka tale eso ena nomu talevoni. Sa totoka vakaoti. Qai nomu veitavioka sara ga na policies, na HR, na ka kecekece vaya, e? O rawa ni volavola tu, o bobo tu. Na ka rawarawa kina vei au ya. Totoka vakaoti. Isa. Ia sa vakacava tiko na toso ni nomudrau bisinisi vakaveiwatini na gauna oqo? Sa totoka dina niu raica na sere koya bulia me baleti Matuku USA. Au sa rogoca tiko ni dou sa dau lai veivuke tiko na soli mai na koro. Ni dou mada nomu vakamacala na tikina ya, qai lesu tale mai vei na nomudou bisinisi. Ia, na gauna lako mai kina na soli mai na koro, au biubiu mai na koro, au a vukevuke tiko ni chairman ni neitou council ni tikina, e. A chairman tiko dua na vanua qo, Mister Simeli Tuivaga, au a vukevuke tiko ni chairman. Sa tiko na bucibuci ni keitou a cakava tiko mai na komiti mai Viti ena vuku ni veivakatorocaketaki ni bisinisi mai Suva. Ena, me neimami na lewe ni vanua ko Matuku e veiyasai vuravura. Au a mai cakacakataka sara vakaukauwa i kena nakinakitaki me keimami bucibuci ka soli ilavo yani ki Viti. Ka me lako tiko na rua na yabaki veitaravi ya. Keitou dau soli tiko mai Australia, keitou dau soli tiko yani i Viti. Ratou dolava mai Australia, keitou sogota i Amerika. Se ratou sogota mai Australia, keitou dolava i Amerika. Sa qai vakarua ga, me qai katolu ni yabaki sa mai yaco o COVID. Ia. Sa totoka dina ni da raica na cakacaka vata, e? Ni dau yalo vata, dau cakacaka vata, o ratou mai Australia, o ratou na tiko mai Viti, vei kemudou na tiko Amerika. Ia, dou na nanuma tiko ga me na toso tiko ga na nomudou sasaga kevaka sa na mamada tale mai na matetaka e tauvi keda tiko qo? Ia, ke o kila na vakabauta vei keimami na lewe ni tikina ko Matuku sa dodonu me kena gauna me keimami sa raica e dua na ka tudei, ka levu, me ki na itikotiko ni koro mai Suva, se mai Nausori, se mai ka, me nona na vanua ko Matuku. Sa keimami lelevu na tu ena veiyasai vuravura. Dina sara. Sa lelevu era vakarogorogotaka na noda vanua, ra gone ni Matuku. E sa rairai kena gauna keimami, keitou dau bucibucini tiko kina me dua na vale tudei ni bisinisi. Vaka tu na Suva Vou House, e dua na mada ga e veimamataka tu na Suva Vou House. Dina sara. Na kena kia a koto ena neitou sasaga ni fundraising. Keimami a sa qai tevu bolebole sara toka ga na Matuku. Au, dua na ka au a mai taura kina na itutu vaka chairman, au a bolei kina meu taura na itutu vaka chairman ni tikina o Matuku i Amerika. Baleta ni a se matata vinaka tu mai vei au na bucibucini koya a caka mai mai Delaniyavu, e. Au dau mai vosa tiko i ke, au vosa sara tiko ga niu a dua na tiki ni bucibuci ni ya. Ia. Sa tiko sara ga mai na kena tauyavu, e? Keitou cakava mai na kena strategic plan, keitou kauta na kena vakadewataki na veikorokoro mai Viti Levu. Ia, va. Totoka vakaoti. Ia, vakamacalataka mada na nomudrau bisinisi. Kila lelevu ra sarasara tiko mai qo era na via kila. Isa, na bisinisi cava mada rau qarava tiko na veiwatini qo? Ei. O keirau mada na. Ni bula, ni bula na sema tiko mai, ni bula vinaka, dou bula mai Rope, kila sara qai yadra beka mai na moce mai Igiladi. Yadra mai Igiladi. Io, tou qai yadra mai qo, dou bula vinaka mai Viti, vinaka na sema mai Niusiladi, ni bula. I Tarisi, na gauna au mai, au sigi, e dua ga na ka au a mai vinakata meu cakava me vinaka, meu tovolea meu vavinakataka na nodra qaravi mada ga o ira na noda era cakacaka tu ena cakacaka qo na caregivers. Au a raica tiko vei ira mada ga ko eda dau lako mai Viti sa mai dre bera tiko na rawa ni pepa. Ia na gagadre mai Viti sa tu, na leqa e tu yani mai Viti ena vuku ni ilavo dodonu me vakau tiko yani, e. Ia, e so vei keda qo e lako tu mai era a susu ga mai Suva. Sega soti sara ni a tara mai na dredre ni veisusu dina se cakacaka vaka caregiving ko sa mai caka tu qo i Amerika, e, na vanua duidui keimami mai tu kina. E dua na noqu inaki levu mo vakaduria na noqu bisinisi qo ni caregivers. Mo qaravi ira na, vakabibi o ira na noda. Ia, 2017, na 10th October 2017, au a cakava sara ga me vakananumi ni Fiji Day. Na noqu register-taka noqu kabani, neirau kabani. 2017 a sa register rawa ga tu. Tu au sa qai cakava tu noqu marketing. A qai lako tu na noqu aggressive marketing ko na force. Au kau meli na veivalevale, au kauta na noqu sigi meli na brochure. Kau kere mada na brochure. Au qai kauta na brochure ko na vei mailbox. Curu na noqu lori vaqo, ko na vanua ga au raica kina e dua na mailbox ni ka, curu tani na brochure, curu. Kidacala dua na gauna sa ratou volavola mai na post office i ke. E tabu na vakacuru brochure ni o sigi sauma na stamp. Se na postal fee. Iko sigi sauma tiko na postal fee. Lako ga au. Ratou volavola mai na county, au toki na county sa na kadua. Oti ya, lalo ga sa volai mai na noqu fine, au sauma e $300. Au tukuna vei Talia. Fine lailai qori, qo na brochure qo, dou veikauwai kina, o veisolia kina e na. Sa totoka. O biuta na nodra mailbox. Biu nodra loma ni mailbox. Ia, e ga sa dau ka, so na gauna au dau lai tuva tu na vei homes, ko ra tu kina ira na qase. Io. Au dau tuva tu i ka, biu tu na noqu board, me advertise taka tu na noqu ka. A qai tu au vata kei na noqu brochure se noqu business card. Was very aggressive dina na noqu tauyavutaka noqu business. Baleta o yau a sega ni caregiver me tu noqu veikilai ke vata kei ira na sa va clients makawa tu, e. Ia. Ia, au vinaka ni au a sa bau caka marketing tale ga mai university ko sa, it's either by hook or by crook, you have to get the clients, e. Ia, not in the bad way, me gaunisala dodonu. Gaunisala dodonu. Ko na marketing strategy ga me deliverata, e? Marketing strategy me deliverata. Ni o bera ni yadra me sa cavurua tu na kakana i vale. O bera ni lako i vuli mo yadra vakamataka, cavurua na kakana i vale. Isa. Ia, au qai, kena karua, au qai mai raica ni e levu vei ira era se bera ni vuli. Na raica na macawa sa oti, Tarisi, au launch taka kina dua na ivola qo, qo na Caregivers Manual. Au kauti iratou mai e tolu na vuniwai mai Viti, e rua rau veiwati, e rau qasenivuli na koronivuli vuniwai. E dua family doctor, a ratou mai compile taka e 216 pages. I ke baleta au raica ni ira qo e vaka era sega sara tu ni a sa tuberi na standard ni veivakavulici ni requirements ni caregiving i Amerika. E dua na ka au mai raica, ia qo sa tu qo, sa tu na nodra sa launch taki na vuli, a launch taki na ivola qo na macawa rua sa oti o ambassador i ke. Ia na gauna qai lako tale tiko ga kina o ambassador vata kei na Secretary of State i ke me rau lako i Viti. Sa curu tiko i loma na noqu mosoni me laurai na bisinisi, na industry qo ni caregiving, me rau raica na bilateral agreement ni matanitu e rua o Viti vata kei Amerika. Baleta o Amerika na nona workforce e vakabibitaki tiko ga ena loto, na cava qo, na green card. Green card, right. Ia, na noqu argument tiko vei iratou na matanitu i Amerika, na caregivers, o ira sega ni rawa ni ra dau, ni ra na lako mai through that gambling process. Yes. O ira, you need to screen them from Fiji se qai ka me ra qai lako mai. Se ka me ra veivakavulici. Koya gona au a raica kina in the short term, o ira mada ko ra sa tu rawa tu qo me ra vakavulici. So, qo e compile-taki tu kina na lawa sara ga ni caregiving i Amerika, vata kei na latest methods of doing caregivings in the world. Ratou me compile-taka e tolu na vuniwai. I'm printing more pages in the printing is still going on. Ena levu, kau nanuma meu na, me ra na vakatavulici kina na noda era na gole mai ena vuku ni ka ra na mai sotava i Amerika. Ia. Sa totoka dina. Dua na ka, dua ya, na kena karua na noqu saga me ra dau veisaumi, na gauna ga ni veisaumi ra veisaumi. Au a mai tiko, au sotava so na dredre ni da mai cakacaka tu macawa va se macawa vica, sega tu na veisaumi vei ira ga na, ia ko sa qai mai set up taka me macawa siga ga ni veisaumi me ra veisaumi. Veitalia au sa saumi au mai o client se cava, au cakava, I do it in a way that I have to build up my funds, build up me qai rawa ni qai ka sa roll na noqu caka veisaumi. Ia sa yaco tu qo. I'm hoping, I'm still 4 years old. Na noqu business se qai 4 tu ga na yabaki qo. Se business gone sara. Au sa tovolea tiko na kena noqu igu taucoko meu na vukei keimami na gone ni Viti keimami sa tu i ke, keimami vata cakacaka vata vakanuinui tiko yani na business qo na caregiving. Sa totoka dina. Au kila ni lelevu sara ga ra vakarorogo tiko mai qo. Ni bula, ni bula vinaka. Da kila, Poasa, na kena kilai levu na liga ni veiqaravi vei keda na iTaukei, e. Na vuvale kece ga eda gole kina, era vakacaucautaka ga na yalo, na liga ni veiqaravi, na veikauwaitaki. Au rogoca tiko mada ga qo vei so na noqu itokani era tiko qori mai Amerika, mai mainland. Ni so mada ga na vuvale ya, e sa ra laki wiliki ira tale me vaka me ra nodra lewe ni vuvale, na levu ni nodra marautaka, e. Na yalo e tu vei keda na iTaukei. We have that natural skills to care for other people. Ke qai qori mai qo na nodrau bisinisi, me qai mai vakavinakataka cake na nodra tiko, sa na totoka vakaoti sara. On that same note, Tarisi, au a dau ririko tale ga, ririko tale ga, au baleta e so na gauna o ira qo ni ra sa vakamai na nodra sema veiwekani mai vei keda. Ia. O keda kila duatani na noda culture. Na ivola qo e tiko sara kina vakalevu na ka e baleta na lawa ni cakacaka qo e Viti. Kila, au a raica, keu na raica beka e so na kisi ya na vakayagataki vakaveitalia ni nodra, na nodra card, credit card se debit card o ira na kai valagi, ira na clients, e. E tu na, e dina ni, o yau na noqu, na yaca ni noqu kabani na Divine Fijians, e. Au vakatoka na Divine Fijians, baleta qo e dua na isolisoli, au kila na gauna era ciqoma kina na noda qase, na iTaukei, noda turaga na lotu mai Viti. Dua vei ira na isolisoli e soli vata mai qo, me da kawa ni vanua dau veiqaravi, vakabibi vei keda na iTaukei. Qo au kila ni dua na isolisoli ni Kalou vei keda ka sa mai noda ivurevure tu ni lavo qo. Qo isolisoli duadua ga ni Kalou, sega tale ni o keda na gauna qo i Amerika, sa tukuni ga Fijian caregiver is the best. Ia, au dau qai leqataka tiko ga baleta me kakua ni da dau mai dokadoka wale na the best caregiver, me da kila tale tiko ga na noda demarcation line, e. There's always, e, da muria tiko ga na noda iyatu, e. Da muria tiko ga na noda iyatu. Ina lawa me da kila tiko, e. E tiko na lawa, baleta i ke ni o roka ga na lawa, E na sotava ga na lawa. Ia. Ia. Dina sara ga. Se totoka vakaoti. Ia, vakacava na nomudrau tatadra sa tiko e matamudrau na veiwatini? Na cava na nomudrau ituvatuva ni se qai va na yabaki na nomudrau veiqaravi tiko? Cava na nomudrau tatadra, Poasa? Au veiwalitaka mada. Dua na gauna, keitou se qai, au se qai cakava tiko ga noqu strategic plan. Au dabe tu vaqo na computer, au vuku sara yani vei rua na noqu itokani. Ei, kila na ka qo keitou rawa ni milionea kina. Keitou, me keitou bind. Tou bind keitou na rawa ni milionea. Kila Tracy, it's amazing. Na gauna, e yabaki dua na noqu sogota noqu ivola na yabaki sa oti, e sogota dua na CPA ke, dua na accountant ke. Au gross-taka kina e 946,000. Ia, na noa se nikua. Na noa rau qai mai sogota rua na gone, o tolu e tolu, au cakacakataki ratou tiko ina noqu accounts. Ratou me ratou raica tiko noqu accounts, ratou vasi, dua CPA mai Viti. Ratou graduate kece mai university na accounting. Na ratou qai mai sogota tiko noqu ivola na noa, sa au yacova na 2.8 million na noqu gross. Wow, isa. Sa dina. Ia, au. Sa dua na nomu tatadra, right? Sa dua na noqu tatadra. Ia, au sa dau tukuna tiko vei iratou, se bera o koya qo, se bera sara ni vanua e namaki me na yaco kina. This is the beginning. This is just the beginning. Ena expand. Qo se qai yabaki va. Wow. Vakatautauvata mada me sa yabaki 10 me sa cici. Qo still in teething process. Sa dina. And he's still learning, still at infancy level. O yau mada ga, I'm not an accountant. I'm not a business graduate. Ia. Au vuli mada ga vakalevu. Na yabaki sa oti na kila na, o yau tamata dua ga kerekere lako. Kerekere lako tu, lako tu. O raica mada ga na noqu spending ni yabaki sa oti, ko ratou vakatautauvata vei au. Sa lailai na isau ni Prime Minister beka mai Viti. Na ka au spend-taka, e. Baci vaka kina na ka. Ia qo ratou sa qai draw-taka vei au na, a cava qo, a cava e nona bisinisi, a cava e nomu, a cava e. Ia. Ia. E vinaka me da cakava na cakacaka qo, me da kauti ira tale mai na kena dau era cakacaka valenivolavola. Dina. Baleta me rawa ni na donu tiko na noqu rai ya, me na donu tiko na noqu tatadra, mo na qaravi ira vakavinaka tiko na caregivers. Sa totoka vakaoti. Vakacava mada na nodra qaravi tiko era na caregiver, e so na lesu tale mai so na itukutuku mai vei ira ena nodra marautaka na nomudrau veiqaravi? O, ia. Ke o na via raica, o ira, e dua na ka na nodra dau vakavinavinaka, e. Ia, au lai rogoca tale mai na italanoa qo, so tale na italanoa qo, lako tale mai noqu matavuvale mai Viti. Era sa lai talanoa yani na wekadra, e. Ia, au sega ni dau via rogoca me, au sega ni dau via rogoca sara na ka au vaqoroqoroya kina. Au dau vinakata meu rogoca na ka e leqa ena noqu ka meu rawa ni vakavinakataka. Vinakataka. Ia, ia. Na noqu reviews, ke o na raica na reviews ni mo Google-taka na noqu kabani, o lako na noqu reviews, iko na qai raica na vanua e sa yacova na noqu aggressive marketing. A, dina. Tiko na nomudrau website? E tiko na noqu website. www.divinefijiancare.com. Divinefijiancare.com. .com. Okay. Ia, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ke ni via raica na nodrau website na turaga veiwatini, www.divinefijiancare.com. Sa dina. Sa yaga na aggressive marketing, kei na nomudou laki biuta toka a pamphlet, o levu, fine-taki 300 na dola, ko ia tiko ga. Toso ga. Toso ga marketing. Au tarovi na highway niu biuta tu kina na noqu card, au qai kidacala sa qiritaki vei na misis, ei, nomudou card ni kabani tu i ka, dou lai kauta laivi. Yeah, that was then, eh? Sa totoka sara ga, e veivakauqeti dina, e, da rawa ni kaya vei ira vakarorogo tiko mai, e, era na kaya, isa, au sa tu qo i ke, au na sega ni rawata na ka au dau tatadrataka tu. E vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka sa rawa vei Poasa, ena rawa tale ga vei keda, me tiko ga vei keda na kena yalo, a yalo ni mo gole sara ga yani, mo laki dabe tu na vanua eda sega ni namaka. Eda na vosataki mai, eda na cudruvi mai, ia ke tiko vei iko na kena yalo, if you're passionate about it, nothing will stop you, e? Matai, karua, katolu beka ni noqu yabaki, keirau se cakacaka ruarua kina vaka caregivers. Keirau kila ga, keirau dau lako ga mai veisivi ga i vale, rawa ni chat ga for half an hour. Veisivi ga, lako ko nona ka, au lima vakadua tu kina noqu agent. Agency, rau, au cakacaka kina. Da kele ga ni reverse mai dua, curu yani lai kana ga sisili, toso tale. Oti ya, for 3 years, until 22, 2020, au na June 22, 2020, au sa qai raica na noqu fund sa build, sa curu vinaka vei ira na caregivers na nodrau veisaumi, au sa qai mai dabe meu qarava na office. Gauna tiko kina eso ra, dua na vugoqu a graduate tale mai USP na accounting, a dau qarava tiko noqu office. Cakava tiko na. Ia. Totoka sara ga, raica nomu vakayagataki ira na, era vakoroi ena kena qaravi na ilavo, na veika kece vaya, e matata kece kina na veika kece, e? Matata, matata sara ga, o yau, e vica noqu koroi, e koroi ni HR, na koroi ni qasenivuli, e sega ni dua koroi ni business, koroi ni veika. Ia. Kila ga koroi ni HR, koroi tu ga ni veilomani. Na loloma, na bula tu na loloma, kena ibalebale nomu iyau wasea tu ga. Ia o ratou na business, ratou qai lako mai, sega, wasea ga na nomu. Koya nona kabani, nona kabani. Ni tiko ga, ni tiko ga. Sa dina. Nona kabani, nona kabani. Ia, gole tiko mai qo dua na taro, e tiko na nomudrau bisinisi mai Amerika, e tiko e dua na nomudrau tatadra me na dua na kena branch i Viti, se drau sa na cakacaka ga i Amerika? Na gauna qo, keirau sa dua tiko na neirau branch mai LA. Ia, na vuna au a biuta kina na branch i LA baleta, o kila, e so na noda ra dau lako mai era, na entry port i Amerika o LA. Kevaka ra taro cakacaka vaka caregiving, e sa yaco, e ka ni marau vei au na macawa rua sa oti. E dua na marama sa muria sara mai na trend ya. Lako mai LA, mai job tiko na noqu bisinisi na kabani kea. Oti ya sa lako sara ga mai mainland. I qo i Santa Rosa ko tiko na head office. Keitou head office e tiko i Santa Rosa. But o Santa Rosa qo era surround-taka tu ira na tamata vakavatu ko era sa retire tu. Dua na ka na retirement community sa rau tiko ke. Era nodra na seniors, e? Sa dina. Ia. Kena ibalebale vei ira na era vakarorogo tiko mai qo, e so era tiko beka mai Viti, so tale ga era tiko qo Amerika. Kevaka era na vinakata me ra veitaratara yani, era na gole ga na nomuni website, tiko kece kina na itukutuku drau wasea tiko. Io, e tiko ga na, e tiko na website, e vinaka ga website, na neitou, keitou a qai reconstruct-taka tale ga neitou web. Ia, rawa mada ga ni ra Google ga. Ni o Google-taka ga Divine se Fijian Care, na appear mai na neitou, na neirau kabani. O Google ga, vaka ga o Google-taka dua na store. O Google-taka ga dua na Fijian Caregivers, ena appear mai na neirau kabani na Google. I kea ga iko qai rawa ni guide-taki iko mo lako raici na neirau website. Sa dina. Kena ibalebale na nomudrau veiqaravi, e umani ira sara ga na vakacakacakataki ira na caregiver, vaka tale ga kina o ira na caregiving, o ira na vuvale, era gadreva me ra vukei. Ira na vuvale, o ira na vei nona, vakataka tu beka ira na senior homes mai Viti. Keitou sa lima tu qo na home, neitou homes keitou qarava tiko qo. Sa lima. Sa tiko dua na kabani ko, dua na organization ko qaravi ira na cripple. Down syndrome, e? Ira na cripple, ira, o ratou, keitou win-taka dua na tender vei ratou. Keitou contract vei ratou. So, o ira, keitou qaravi ira tale ga. Ia, sa toso sara ni sa kila mai na matanitu na neitou veiqaravi. Qai sa tevu pusitaki tale tiko yani na matanitu levu sara through the ambassador. Ia, me laurai tiko mai na taba ni industry qo, baleta ni gauna era na oti mai kina i Washington, era toki mai Santa Rosa, era na mai sotavi ira na caregivers. Dina sara ga. Keimami sa qaravi ira tu qo, so ra ex Senate mai, so ra job tu na Senate. Sa totoka sara ga, e, ni da raica kece ya. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e lelevu qo era dau veitaratara tiko mai. Ni ra via gole mai Amerika, ra sega ni kila na cava me ra cakava. Era vinakata me ra mai cakacaka vaka caregiver, me ra veivuke na nodra dui matavuvale. Na nodaru mai veitalanoa nikua, e dolava e levu na matanikatuba. Vei levu e so beka era na masulaka tu na nodra itosotoso. Qo na nodaru mai veitalanoa nikua, e na sauma beka so na nodra masu. Era na lomatarotaro tu, era na rere tu beka, e? Era na via taro kerekere, era sega ni kila me ra lako i vei. Ia qo ni sa dua sara ga na noda gone ga, gone iTaukei, gone ni Lau, gone ni Matuku, gone ni Lomati. E sa liutaka sara tu ga e dua na kena bisinisi me ra taqomaki kina ka ra vakacakacakataki kina o ira na caregiver. Sa totoka. Io, totoka sara ga Poasa na nomu solia tu na nomu gauna, na nomu mai wasea tu so na ka vaqo. Vuqa vei keimami keimami sega tu ni kila, vei keitou mada ga qo e i Hawaii, e levu na ka mai vulica na nodaru mai veitalanoa nikua. Ia vakacava na nodra vuli o ira na caregiver? E tiki tale tiko ga ni nomudrau veiqaravi? Dua na inaki levu sara ga na noqu kerei iratou na vuniwai, ko ratou tolu na vuniwai, kerei iratou me ratou mai compile-taka na ivola qo. Me ra vakavulici kina baleta i ke. Qo sa compile, sa oti qo, dua tale na print me lako qo a draft. E dua tale na final na lako mai qo, na qai kauta vei iratou na HCO, na HCO qo na department koya solia na license, solia tale na veivakadonui ni na curriculum, e ganita na draki ni vanua Amerika me vakavulici kina na ka ni caregiving. Ia, sa toso tiko na noqu veitalanoa vata kei iratou na department qo. Au na macawa beka mai qo ni out mai na final copy, na kau vei iratou e dua. Ratou tukuna o ratou me ratou lai raica, if it's okay, ratou na qai stamp mai, sa na qai wasei levu yani na ivola. Wow, sa totoka vakaoti. Kena ibalebale na nomu work ko na ivola qori ena lako tiko na kena new edition, e? Ia, na toso tale tiko mai so upgrade tale, e? Na lawa ni caregiving na veiyabaki mo upgrade taka tiko na nomu skills vata na nomu qualification, na nomu knowledge ni ka qo, ia. E dua tale ga na lawa bibi vei keimami na va agency me dau 5 na aua na nomu induct, mo induct taka e dua na staff mo qai biuta ki na field me lai veiqaravi. A tale ga na inaki tiko ni vola qo. Na oti ga qo na qai biu ina nodra dui talevoni ga, curu ga na neitou system, lako nodra talevoni, ra vakawilika tale toka ga na ivola online na nodra talevoni. Sa totoka sara ga, baleta na ka bibi na induction, e? Me ra kila tiko na nodra dodonu, so na ka me ra lai cakava. Nodra dodonu. Dina. Ka kece ka tu na ka vakalivaliva me ra laki vakayagataka ni ra lai veiqaravi, e? Na wainimate. Wainimate. Sa totoka sara ga. Ia vakacava o ira na mai veiqaravi tiko, e tiko dua na yabaki ni bula vei ira me ra yacova, me tekivu mai ra, me ra yabaki 18 se 20, se tiko dua na minimum age ra ena nodra mai, me ra mai cakacaka se ra veiqaravi, Poasa? Io. I ke me yabaki 18 mo qai rawa ni o qaravi, veiqaravi. Right. Yes. Sa dina. Sa da dau rogoca sara ga na ko ira ra vaka agency, e? Sa dau rogoca tiko na vosa ya na agency. Kena ibalebale vei kemudrau vaveiwatini sa tiko sara ga qo na nomudrau agency na Divine Fijian Care, e? Divine Fijian Home Care, io. Home Care. Divine Fijian Home Care. Sa dina. Isa, ratou lewe vica qo ratou sa biuta mai na kena link. Vei kemuni na vakataro tiko mai, kevaka o ni scroll cake, sa biu cake tiko mai kina na kena link. Au kila dua vei iratou na marama e California sa biuta cake mai na kena link, vinaka vakalevu. Totoka vakaoti na kena veitosoyaki na veituvatuva, veitukutuku nikua. Na levu ni veiwasei. Drau sa wasea tiko mai na turaga, marama veiwatini. Isa. Totoka vakaoti. Ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka, Ilisoni Taoba, dou bula vinaka na vuvale na Taoba. Ilisoni, bula ni vua. Era vakabula tiko mai qo, isa, totoka vakaoti. Totoka vakaoti, io. Ratou tale ga na vuvale na Tuivaga, e vica ratou Unise, vakabula tiko mai qo. Ai, o Radini talatala mai Tawake qori. Sa totoka vakaoti. Isa. Vinaka vakalevu sara Poasa. Tiko tale dua tale na ka o vinakata mo wasea vei keda na yakavi nikua, sa totoka dina na noki ni veiwasei o wasea mai nikua. Au kila, au se cegu toka mada i kea. Vavo ga ke, ia. Au na noqu nakinaki au me visible. E levu tu na agencies ni gone ni Viti ra tu i ke. Ia, na gauna sa da mai sa ra laki qaravi itavi kina, e kilai raraba ga Fijians, gone ni Viti, e. Ia, o yau na noqu inaki vakataki au tiko me visible na gone ni Viti to the industry, to the industry itself, e. Koya au sa kauta sara ga kina ki na matanitu vei ambassador, o kila kina o vei Satendra, kei na ambassador, me kauta sara ki na matanitu levu o Amerika. Through na cabinet o Amerika, me ratou veisaki. Ia vinaka na nodratou lako yani i Viti na macawa sa oti, a dua vei iratou na agenda ni topic ni agenda na caregiving industry Amerika. E dua na inaki levu mada tiko vei au me da laurai. Ia me laurai tiko ena gaunisala dodonu, gaunisala savasava, o keda na iTaukei na kei Viti eda rokovi tu ena noda itovo vata kei na noda vakabauta, e. Eda tamata lotu. Dina ni da mai veiqaravi tu i ke, so era sega tu ni vakabauta vaKarisito. Ena nodra bula, a bula ga dau vunautaka tu o Jisu, sa bula ga vakaJisu. Era, e. Totoka, totoka vakaoti, e? Totoka sara ga na nomu mai veiwasei nikua, e vakararamataka, e? E levu na ka e keimami dau sega tu ni kila vakamatata, ko qo na nona qaravi sara ga o ira na caregivers, na vuli, me ra tomana tiko na nodra vuli, kena ibalebale vei ira na caregivers era vakarogo tiko mai nikua. Tomana tiko ga na nomu vuli vakataki iko. Sa levu na ka o ni sa tukuna mai, Poasa, sa tu ga ena talevoni, e? Sa na vakau ga ena PDF copy ni nomu induction document, wiliwili, self learn. Ia me ra mai register rawa, e? Ira, o keitou mai register rawa, sa na qai biu na system na yacamu. Veitalia ko na mai lai cakacaka i LA, se o cakacaka i Sacramento, o tabaka ga nomu talevoni, o raica na induction kit. Sa rawa ni cakacaka tiko sara i ke. Keitou qai solia tale ga na nomu test, mo testing ga na skill level sa dodonu mo kila, e? Sa dina. O, raica. Sa totoka sara ga. Au mada ga au nanuma tiko, Poasa, qo sega ni kena imatai otioti ni daru mai veitalanoa. Au nanuma me na qai dua tale na gauna tale mai muri, kevaka sa na toso tale na veiqaravi, ke ratou sa lesu mai na gole i Viti, sa laki dua na ka sa lai mau mai ena veitalanoa mai Viti, qai veitaratara tale mai me rawa ni dua tale na daru veitalanoa, e? Se na veiwasei vaqo. Totoka dina, e, ni ra nanumi tiko na lewe i Viti era sa mai cakacaka tu qo i Amerika. Da kila tale ga, Poasa, ni dua na ilavo levu na remittance, e? Da vakacakava tiko keda na tiko yani vanua tani ki Viti. E, sa sivita tale na ilavo ni saravanua kei na suka. Dua na ka au dau taleitaka tiko, au dau marautaka, keirau ni rau bill tiko ni veisaumi veimacawa qo, 80 plus thousands to 70,000, e? Saumi ira tiko na caregivers. Au kila ni majority ni that money goes to Fiji, e? E yaco tiko yani noda matavura. Baleta ra lelevu ga ra mai cakacaka tu qo, era, e dua mai cakacaka vei keirau, e lako ga mai na vula o November, sa kaya o koya sa lako tale qo, sa tara e dua na nona vale levu. A taura tiko na kena isau, e average tiko e 3,000 vakacaca dua na macawa. O koya beka a vuka tu na, au kila, ratou kila tiko na staff ina office qo. Era lelevu era sa marau ni ra sa tara na nodra vale, ra graduate o luvedra. Sa, e kauta mai vei au dua na vakacegu levu, e, ni ra sa lai rawata na ka ena ruku ni bisinisi, e, kabani. E. Sa dua na tamani veivuke veitamera, e? Sa da sa ra lai vakavatukana i Viti, na tatadra, e so na vica toka na yabaki me qai tara na vale. Ko qo ena vica beka ga na vula, sa biu vata na sede, tara na vale, duri. Duri. Qai tolu tiko na udolu ni Viti, sa ono mai vakacaca na udolu mai tai. O, sa totoka. Ni Merika, sa ono tiko na dola ni Merika. Ore, vakaruataki sara ga, vakaruataki. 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 Totoka vakaoti. Vinaka vakalevu sara, Poasa, na nomudrau veiwasei nikua vakaveiwatini. Vakavinavinakataki na nomudrau mai veiwasei tu na Vula kei Lau. Dina ni sa vo ga qo e vica na siga me sa na mai cava na vula o Feperueri. Na noda gade wavoki tiko ena vanua vakaturaga o Lau. Na vica ga na aua sa oti eda gade sara tu na yanuyanu o Cicia. Da lai saravi iratou tu na veitamani na Laliqavoka ena baravi mai Cicia ena yakavi vinaka nikua. Ia da marau nikua da gade sara tu ki Matuku. Totoka vakaoti. Na noda mai sema vata tu. Ia na loma ga ni vica na aua tale qo, eda na gade tale kina ki Vanuabalavu. Da marautaka ni da mai dabe vata tu, da mai veiwasei tu vaqo. Ia ni se bera ga ni mai cava na daru veitalanoa, Poasa, ke tiko beka eso o via vakabula vei ira, se o via vakavinavinaka beka vei ira ena vuku ni liga ni veisusu, se na liga ni veiqaravi, na veitokoni vei kemudrau vakaveiwatini, na nomudrau tubu cake mai, nomudrau vuli, nomudrau cakacaka, kei na vanua drau sa tu kina qo, sa kena gauna qo. Vinaka vakalevu sara, Teresi. Ia, au na via vakavinavinaka taumada ga vua na Kalou na nona veivakarautaki. Au kila na draki ni bula duidui au a lako curuma mai ni sa rogoca tiko, Teresi. Ia, au vakavinavinaka ni a yadrava tu na noqu bula na Kalou levu qo. Au vakavinavinaka sara kina vakalevu. Au vakavinavinaka tale ga rau na noqu tubutubu rau sa leqa ruarua. Dua na ka au na via kerea vei keda na gone se bula na noda itubutubu, me da dau lomani ira na noda itubutubu. Era ga qori, era na ivuvu se na vurevure ni noda kalougata. Au kalougata vakalevu o yau ni rau noqu itubutubu rau a mai leqa ruarua ga ena noqu veiqaravi. Au kila ni dua na gauna au sa tiko kina FSM, a tu mate na noqu itubutubu marama, sa sega rawa ni vukataki mai ni baleta na mate tauvi koya, au a qai sauma dua na waqavuka me vukataki ga mai kina baleta niu vinakata ga me mai qaravi koya me yacova ni qai leqa. Ia, vakatoka na vakanananu ni veika au qai mai sarava lesu tale tiko. Au vakavinavinaka vei dua na ganequ, koya ga e qase duadua vei keitou, o qasenivuli o Miriama. O koya veivuke sara vakalevu na noqu susugi vakavuli, ka vaka kina na veivakatavulici ki na noqu bula. Vei iratou tale ga na taciqu, na tuakaqu, vaka kina na noqu lewe ni koro taucoko sara era a vukea tu na noqu vuli kei na vanua au sa mai tu kina. Dua tale ga na vanua au vakavinavinaka levu kina, vakalevu kina vei iratou na wekaqu mai Lakeba. Au lai vuli tu i Lakeba, karua ga niu tu ga mai Lomati, vakabibi au uasivi na koro Tubou. Au vakavinavinaka tiko na interview vata kei Peni. O Peni me keitou veitacini tiko, au sa raica tiko na kena irairai, ke vakarorogo tiko mai nikua o Peni Dakai, au vakabula tiko yani vakalevu vei iko Peni. Na siga, o Teo ni Batina tale ga noqu vuli tiko mai Lakeba na gauna, sa taniu voli kina mai Nasaqalau o Teo ni Batina. O Pensoni, na nomuni qai veitalanoa tiko kei Pensoni na kai ni kirikiti, Pensoni keirau vuli vata mai Ratu Kadavu, mai Queen Victoria School. Mai 15 tu na yabaki noqu a veiqaravi tale tu vakavunivola levu ni QVS Old Boys i vuravura, bese i vuravura. Ia, a vukea sara vakalevu na noqu veikilai vata kei ira na Old Boys era qase sara vei au. Ka kina era gone ka vei au veivuke tale vakalevu na noqu lai yabaki vica noqu qasenivuli tale mai QVS. Au vakavinavinaka vakalevu kina, au vakavinavinaka vakalevu tale vei ira na noqu itokani vakacakacaka, na veitabana ni cakacaka duidui au a veiqaravi voli kina mai Viti. Vaka kina e Amerika, era sa mai veitomani tu ena cicivaki ni kabani oqo, au vakavinavinaka kina vakalevu. Au a tukuna tiko Teresi na matai na tou veitalanoa, au taleitaka kina mai na kena tekivu ga na nomudrau set up ni veitalanoa, e vakaibalebale, vakaituvatuva vinaka, eda taleitaka na vakarogoca. E dau levu na gauna au dadabe sara tu ga vakarogoca tu na nomudrau structure taka tu na nomudrau vei-interview taki. Sa dua na, o cei e raica tu e tolu na yanuyanu na dua ga na, dua na aua se rua na aua, raici Cicia, raici Vanuabalavu, raici Merika tale tu mai qo. Ena totoka kei na talei ni nomudrau gugumatua ena meda qaravi na iTaukei, e. Au kaya tiko, na vuli e sega ni vakaicavacava, sega ni dua na kena yabaki. Ia, Au kila na vatagede ni ka drau dolava qo mo drau semati keda kina veiyasai vuravura. E sa vakavulici keda tale ga na veiqaravi duidui eda tu kina. E vakamamadataka na dredre, e vakavolekati keda na veiwekani vata na noda veimosimosi, ka rawa tu kina meda toso. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei kemudrau. Au vakavinavinaka tale vakalevu na noqu lewe ni vale ni o koya e dua mai sotava na dredre ni qai keitou qai mai tauyavu. Ia, qo sa semi retire tu ga i vale o koya sa qai. Sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko vei nomudou ta totoka vakaoti. Eda raica na noda toso vakaveiwatini vakavuvale. Ena toso vinaka ni vuvale meda duavata toka vakaveiwatini, se vakacava? Sa vakacava, mo via vakabula mada vei ira veiwekani era sema tale tiko ga mai qo, ni se bera ni cava na neitou veitalanoa. Vinaka, ni bula vinaka na veiwekani ni vakarorogo tiko mai, na veiwekani mai Lomati, mai Matuku, mai Matuku raraba. Sega tale ga ni guilecavi noqu na tiko mai Kinoya. Tu na ganequ, ira kece na matavuvale, era sema draki ni rau matavuvale, sa vakavinavinakataka tale tiko ga na veisusu, na veiqaravi ni vuli, rawa kina na vuli, rawa na cakacaka, rawa tale ga kina ni ra mai levu na rai. Se koya beka ga, Doctor T. Sa malo vakalevu. I Tarisi, o noqu lewe ni vale, o koya va masters mai USP. Lako mai ke, keitou qai mai ke qai vosa vata. Au tu na koroi, au vica noqu koroi. Koroi ni qasenivuli, koroi ni HR, na cava soti. Au mai ke qai vosa. Ia qo keirau sa via, sa vakacegu, sa keirau tu ga vale, vale, sa lako tale veisumi. Sa, ia. Sa totoka. Na vinaka ni noda vosota mai na dredre. Dina. Na itatau levu tale vei keda da lako tiko mai Viti, da via mai tu Amerika, e. Meda kakua soti da na digidigi. E. Ia. Totoka, totoka vakaoti sara na nodatou mai veitalanoa tiko nikua, e, lelevu ra vakavinavinaka tiko mai qo, vei ira sema tiko qo mai Amerika. Dou bula vinaka, bula vinaka Tinai Tukai, dou bula vinaka Mrs Varea, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, vei kemudou na vuli oti mai Sawani, vakabula sara tiko yani vei kemudou kece, vinaka vakalevu sara vei kemudou na veiwatini na vuvale na Koroitamana, mai Santa Rosa, mai Amerika, sa gole tiko ena vakavinavinaka cecekia sara ena totoka ni nomudrau mai veiwasei tu nikua, e. Na veitalanoa tu nikua, au vaka meu suka lesu tale tu ina koronivuli na Delaiverata District School. Au vakasamataka na gauna dredre ya, mo taubaletaka kina tu a baravi, au vaka vei au sa qai kunea beka na nomu baravi vei Makadru, e? Tou na gole mada nomu koro ni vasu. Mo na sarava mada. E, Makadru. Aisa. Qori. Qori na baravi qori, qori me, ke o lako mai baravi, o na muria mai neitou koro i loma ya. Curu cake na icurucuru ya. Me yaco sara i Makadru, Makadru ko tiko kina koronivuli. Qo Makadru. Ko qo, Makadru qo. Delana i cake tiko kina koronivuli. Qo, delana qo. Qori, qori, Delaiverata qo. Delaiverata. Sa dina. Aisa, ni bula, ni bula mai Makadru. Isa. Totoka vakaoti, eda raica tu na vanua o susu mai kina, na dredre o sotava qo, sa laurai koronivuli. Koronivuli qori, isa. Sa totoka. A na vacava mada ga na darai tu yani ki waitui, e? O, totoka, o raica. Ko na waqa container lelevu, container ship ra lako mai vaqo beka mai Niusiladi ka. Kemuni dau lako ga me laurai dua na waqa qori i tuba. Qai wele ga qasenivuli keimami sa curu i tuba na lai sara waqa. Isa. E, sa totoka vakaoti, eda qai raica tu qo na susu a tekivu mai kina. Ia, qo drau sa mai tu sara tu qo i Santa Rosa, drau sa mai taura tu na vua ni sasaga, na vua ni vuli vakaukauwa. 34 na nomu units, e? O qai tauri vola. Au lai taura i vala 34 na noqu units. Rua noqu major, rua noqu minors. Wow. A vaka me sa rua noqu koroi. Sa rua tu nomu koroi, sa dina, e? Sa totoka vakaoti ni da qai raica na sa rauta me rua na nomu koroi ni o ni taleitaka beka ga o vuli. E dua na ka vinaka me da dau tatadra ni lai da vuli vaya me tiko na nomu dreams, e, nomu tadra. Sa ka dina sara ga. Ni tiko noda vision, e? E rawarawa na noda toso kina i liu, ni tiko dua na noda tatadra, e, na ka o na via laki yacova qo, via laki yacova qo, totoka vakaoti, a sara ga rawa ni dua na ivakasala vei ira na itabagone era vakarogo tiko mai na bogi vinaka nikua. Isa, vinaka vakalevu sara Poasa, vinaka vakalevu. Vei nomudou na, vakavinavinaka vakalevu sara, vakalevu sara. Ia, au nanuma me tini na nodatou veitalanoa, meu na vakatagitaka tale mada na sere na Matuku USA. Au kila e vica vei kemuni o ni a qai bera mai, o ni a sega ni rogoca beka a qiri ni lali mai Delaivierata, o ni a bera mai kina. Gauna i, me da rogoca tale mada kina sere mai Matuku, me na mai vakacavara na nodatou veitalanoa kei rau na veiwatini o Mr and Mrs Koroitamana. Naka. If you have an enlarged prostate, do the Awa, sega, awa. Totoya, vosoti au, vosoti au. Sere mai Totoya qo. Angela. Wrong, wrong island, wrong island. Rawa ni tini a sere mai Totoya. Asa, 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 tiko qori. Asa, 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 wala. Awa, awa. Awa, lesu tale mada ki Matuku USA qo. Okay. All right. Ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu na sema mai. Okay, sa qai koya qo. Okay. Da na rogoca vata na sere qo, me tinia vata na noda veitalanoa. Vinaka vakalevu sara. Naka. Au vakatulotu ki Viti raraba. Na matanitu e tolu ni noda vanua. Kina noqu yanuyanu Ciritoka, mai na yasayasa Moala, sa Matuku na noqu yavutu au bau cibitaka. Sa Matuku na noqu yavutu au bau cibitaka. Mabu cili tau yavutaki 208. E soqosoqo ni vanua ko Matuku na vanua ko Amerika. Mai colate tu na kaci ni vanua, turaga Tui Matuku sa bula vinaka. Toroi cake na sasaga ni vanua kei na kena kawa bula. Toroi cake na sasaga ni vanua kei na kena kawa bula. Wasewase ni vanua e Amerika me cavuta mada yani. E rui na tokalau kei qali karua yavusa vakavanua. Baba Matuku sa levuka i Daku, Makadru Raviravi vata kei Lomati. Me lomani kei na cakacaka vata me rawati na sasaga. Me lomani kei na cakacaka vata me rawati na sasaga. Nomudou iliuliu se Poasa Koroitamana. Cavutu mai na koro. Bula Seruti Vagatuqiri, Matuku dua ga sa rawata. Queensland. Bula. Nomuni vukevuke Vilisoni Atama Sayawa. Vunivola David Leather, ni bula vinaka. Dauniyausa Isaka Rekoroi, vakasakiti na veiqaravi. Soko maravu nomudou cakacaka veigauna muri mai. Soko maravu nomudou cakacaka veigauna muri mai. Nomu sere, au kerea meu tete ni yamana. Neitou itatau vei kemuni na veiwekani kece sara. Me cugeni ka colati na ivua, rogo vinaka ki na nodatou vanua. Loloma levu mai Amerika ki Matuku Ciriyawa. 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 Isa. Loloma levu mai Amerika ki Matuku Ciriyawa. Vinaka vakalevu sara Poasa, kei na nomuni lewe ni vale, na gauna drau solia tu nikua me tou mai veitalanoa. Levu sara ga na ka keimami vulica. E veivakayaloqaqataki na nomudrau veiwasei. Au sa nuitaka tu na dua tale na gauna mai muri qo, drau na sureti tale mai me tou mai veiwaseitaka tale na ituvatuva cava tale sa tiko drau na vinakata mo drau mai wasea ena noqu ivatavata. Sa loloma sara tiko ni qo Tui, o Tui Loma ni Masta. Masta. Sa loloma sara tiko ni vakalevu. Vakavinavinaka sara ni vakalevu na nomudrau veiqaravi tiko. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Loma ni Vinaka. Moce toka. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai. Totoka vakaoti na veitalanoa nikua. Au nuitaka ni o ni taleitaka na noda gade tiko ena yanuyanu vakaturaga o Matuku ena siga vinaka nikua na koro o Lomati. Levu sara na ka da mai vulica nikua ena vuku ni vuli kei na cakacaka kei na sasaga. Vei kemudrau vakaveiwatini na vuvale na Koroi Tamana e Santa Rosa, sa gole tiko ni qo na vakamoce kei na vakavinavinaka ena nomudrau veiqaravi totoka drau qarava tiko e Amerika. Au sa vakamoce tiko yani mai na yatu Hawaii. Drau moce, drau moce toka. Vinaka. Moce.